Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı Denis Voronenkovnıñ öldürüvini ve Balakleya anbarında yüz bergen patlavlar bir-birine bağlı, dep bildire SBU başınıñ keñeşçisi Yuriy Tandit. Bir künde olması tesadufen degildir. Taqiqatta yañı malümat peyda oldı. Voronenkovnı Kreml agenti öldürdi. Ukraina vatandaşı Pavel Parşov doğma Aqyarlıdır, dep bildire İç işler naziriniñ keñeşçisi Anton Geraşenko. Qatil Rusiyede diversantlar mektebinde mahsus talimattan keçken eken. İşbu mektepni da Stalinniñ NKVD zamanı vaqtında teşkil ettiler. Soñra ukrain uquq qoruyıcı strukturalarına işke kirdi. Şarqtaki arbiy areketlerde iştirak etmegen. Prezident Petro Poroşenko Denis Voronenkov Pavel Şeremetniñ öldürüvi ve Balakleyadaki diversantlarnıñ taqiqatını şeref suali olaraq adladı. Не все. Er şeyniñ ögüni almağa mümkün degil. Amma Ukraina uquq qoruyıcı organlarınıñ şeref meselesi şudır. Havfsızlıq hızmeti öz yardım qolunı uzatıp, tünevin Premyer Palasınıñ yanında Rusiye Devlet Dumasınıñ sabıq deputatı Yanukoviçniñ işinde müim şaatınıñ öldürüviniñ taqiqatında destek köstermek kerektir. Ve jurnalist Pavel Şeremetiniñ öldürüvini ve Harkiv vilâyetindeki tünevinki diversiyanı taqiqat etmelidir.